Go on in. Right. Shwmai, Gwyn I fi o'r band Los Blancos. Da fi Lewys fan hyn, band Yr Eira. Ni'n lockdown fan hyn yn ganol Caerdydd. Twyl yn rili braf. Ni'n mynd i ar y can I chi heddi, yn Clarach. Fi wedi bod yn neud yn ystod lockdown. Ni'n bod a lot o music do. Do, gwrando lot o music, jamio ychydig, sgwennu, darllen, coginio. Just llenwi'r amser rili da. Lot o documentaries, vids. Just bach yn gytu bod ni'n methu parhau o'r gigs a festivals a bob ddim o'na. Lot o gigs I gael I ganslo do, sy'n bach yn Sean na gwe. Yndi. Teeth fyd ar y album. So oedd gennym ni album do fyny, ond jyst rhaid meddwl am stwff gwahanol I wneud. O leia bo ni efo'n gilydd yma'n gallu jamio a gallu gwneud am beth gwahanol fel hyn. Diolch I Lwp am y cyfle. Ni'n gael ni can Clarach, sy'n bentre, ti allan I Aberystwyth. Sgwennu fe jyst bod ni'n gael ysgol. So, gobeithio bod neb yn Clarach ar y bryd, gan mai carfan site o fe. So, carwch band y Clarach. Mae'n mynd fel hyn. 3, 2, 1, go. Neu fi boeni ond fi'n becso llai. Mae'r allt yn galw ond ta beth. Mae'n meddwl aros yn dim